poslije ćemo ono prati još jednom. Go da. Ajmo ruki gore, ajmo svi! Piša, Srbija! Iskreno ih bole što ne nameću se mnogo, ali neće da se sklone. Kada gol stomi uvijek prvo pale miševi. Na druge će misli živo, zna da bude Titanic. Usamljenik izgledi. Na trađi se čih probi, jer on je isprav. Ovdje nisu... Čekaj se da se može. Idemo ispočeti. Malo je tehnika zakazala. Dobro, nema veze, sad ćemo se nađemo.